Okay, good afternoon, everyone. Welcome to HANA's first quarter presentation. Okay, so first of all, I do a quick presentation and then let you do some questions for me. First quarter operating profits came in at 373 million baht, which was down from the first quarter of last year. And the reason it's down is because last year we had big increase in the exchange rate that helped our profitability, which is not the case this year. If you remember, first quarter last year was the beginning of the COVID pandemic and the dollar became very strong. นะครับoperating profit ของเรานะครับ373 ล้านนะครับซึ่งลงมา 23% นะครับของ year on year นะครับแล้วก็ลง 13% ของ quarter to quarter นะครับ So this is the same information. Sales are up 13%, and EBITDA down slightly, 695 million, but still generating good cash. Net profit after tax was actually higher because of less loss on exchange rate for last year. HANA maintains very strong balance sheet, net cash 9.8 billion baht, up 2%. นะครับรายได้ของเราก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 5,200 ล้านนะครับขึ้น 13% นะครับ operating profit นะครับลดลง23% นะครับแต่ว่าในส่วนของ profit นี่เราเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ตอนนี้ HANA ยังมีเงินสดนะครับอยู่ถึง 9,800 ล้านนะครับ So I go through each operation. So starting in Lamphun, we recorded sales up 6% year on year. Very strong recovery we see in the auto parts, but you may know that many car companies have a problem because of the chip shortage. This does not impact us in Q1, but we may start seeing something in Q2 or Q3, but we don't think it's going to be very big. The reason is that my customer and us, we plan quite carefully, so we think the strong growth can continue. We also saw demand for test and measurement, but this was impacted by the material delivery issue, which I think in Q2 will improve a lot. Wafer scale testing is for cloud computing increased because people still continue to work from home and the COVID is not finished. And we saw big increase in heart rate monitors and LED lighting for autos as well. โรงงานของเราที่ลำพูนนะครับเป็นไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง 6% นะครับแล้วก็ในส่วนของออโตโมทีฟนะครับใน Q1 นี่ไม่มีผลกระทบนะครับแต่ว่าเราคิดว่า Q2 Q3 นี่อาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะแพลนล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นนี่จะมีผลกระทบน้อยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ wafer scale ที่เกี่ยวข้องกับทาง cloud ระบบ cloud นะครับก็ยังไปได้ดีนะครับแล้วก็ product อื่นๆนะครับตัวที่วัดหัวใจก็ขยายนะฮะไอ้ระบบไฟก็ขยายต่อเนื่องนะครับ So this chart shows you that in the first quarter, over 1 million cars have been impacted by the chip shortage. But for us, the parts that we make still are in high demand because you need to understand that even you read about the cars cannot be made completely because of the shortage. The car companies still make the car up to the point that they are missing the part. So they do not stop to order. And the demand for cars is very, very strong globally at the moment, driven by China. นะครับถึงแม้ว่าทางออโตโมทีฟนะครับจะมีผลกระทบนะครับเกี่ยวกับตัวชิปช็อตเทจนะครับแต่ว่าตัวเซ็นเซอร์ที่ HANA ทำนี่ยังไม่มีผลกระทบนะครับเพราะว่าเรารันได้เต็มความสามารถของการผลิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่ผลกระทบในส่วนนี้ของเราจะกระทบน้อยมาก
So projection for autos is around 9%, compared to last year was down 15%. นะครับเพราะงั้นในส่วนของฮาน่าเองนี่เราคิดว่าจะมีส่วนนี้จะโต 9% นะครับ This is the global amount. It does not mean that we are only 9% because you cannot take what we do with the whole global. I think our increase will be more than 9%. เพราะว่าเราทำ product หลายชิ้นส่วนนะครับเพราะงั้นในส่วนของ automotive business ของเรานี่จะโตมากกว่า 9% แน่นอนนะครับ So in the first quarter, new car sales rose despite the ongoing chip shortage. So that shows you that even with the situation, the automotive company will have very good year this year. นะครับถึงแม้ว่าควอเตอร์หนึ่งนะครับในส่วนของรถการผลิตจะลดลงนะครับแต่ว่าในส่วนของฮาน่านี่เรายังเติบโตต่อเนื่องนะครับ None of our auto customer cancel the order. They actually increase because they need to hold more inventory now. ลูกค้าของฮาน่าเองนี่ไม่มีเจ้าไหนที่ยกเลิกคำสั่งนะครับมีแต่ขอเพิ่มการผลิตนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็น buffer stock นะครับ Moving on to our IC business, we recorded sales year on year up 15%. Very strong demand for 5G mobile phone sensors, automotive, of course, industrial communication and healthcare. Another area very strong is the adapters for fast mobile charging. If you have bought a new phone, Apple or Samsung, you may notice they don't include a charger, and 5G uses the battery very quickly. So everyone buying fast chargers. So this is good business for HANA. We are increasing our building space to add between 25 and 30% more manufacturing floor space, and this will be completed by July this year. New equipment, however, the lead time has increased from 8 weeks to 30 weeks or more, and this is a reflection of the strong demand for IC globally. So even you have more space, you have to buy the machine. We ordered machines last year coming in now, but we have to order more, which will come in the next 3 quarters. So it's become very difficult to plan because so far ahead. นะครับโรงงานของเราที่ผลิตIC นะครับเซมิคอนดักเตอร์ที่อยุธยานะครับมี record sale สูงถึง 15% นะครับในส่วนของdemand ที่เราผลิตนี่เกี่ยวข้องกับ 5G นะครับเพราะงั้นส่วนของ 5G นี่ยังเป็น market ที่เติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้นี่ในส่วนของ adapter ของพวก fast charging business ของเรานี่โตขึ้นอย่างมากเนื่องจาก 5G นะฮะโทรศัพท์ 5G ต้องใช้พลังงานในการชาร์จแล้วก็ในส่วนของชาร์จตัวเซ็นเซอร์ต่างๆของเรานี่ก็ขยายขึ้นมากเลยนะครับเราเลยจะต้องขยายพื้นที่การผลิตนะครับขึ้นอีก 25-30% นะครับซึ่งเราเร่งในการที่ขยายสร้างตึกขึ้นมาจะเสร็จในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับส่วนเครื่องจักรกลที่เราได้สั่งไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะเราแพลนไว้ก่อนซึ่งก็จะเข้ามาสามารถจะรันได้ทันทีนะครับในQ2 ถึง Q3 นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราที่จะต้องแพลนล่วงหน้าต่อไปนะฮะเพราะว่า equipment ต่างๆใช้เวลา lead time ตอนนี้ยาวนานมากครับประมาณ36 อาทิตย์ครับ So here's a chart to show you the units. You can see very strong loading in Q1, and we believe Q2 will be even stronger. นะครับจะเห็นได้ว่าในตัวของ Semiconductor ของเรานี่ตัวrevenue growth นี่สูงมากนะครับซึ่งเราผลิตตั้งที่อยุธยาและก็ที่เมืองจีนนะครับ Q1 นี่ growth สูงเป็น record แล้วก็ Q2 ก็จะโตขึ้นไปอีกนะครับSmartphone sales increased 24%. This is global sales. So the 5G has become very strong. Apple launched 5G phone end of last year, and if you follow the company, they had very strong first quarter result, and Samsung also. So 5G sales remain very strong globally.
นะครับในส่วนของสมาร์ทโฟนซึ่งยังโตอย่างมากนะครับประมาณ 24% ของทั่วโลกนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็แล้วเราก็เร่งการผลิตให้ในส่วนของบริษัทชั้นนำนะครับไม่ว่า Samsung Apple Xiaomi คือหลายลูกค้านี่เป็นลูกค้าของเรานะครับ So the plan according to the analysts is that this year IC growth will go up about 13%, but of course this is just a forecast, and to hit a total revenue globally of 522 billion, which will be an all-time record. จะเห็นได้ว่าในส่วนของ IC นะครับของ global นะครับคือทั้งโลกนี่เขาคาดหวังไว้ว่าจะโต 13% นะครับซึ่ง revenue จะมีมากถึง522ล้านเหรียญ US นะครับ This is another chart showing the growth year on year. Since March is about 17.8%. So a very strong demand at the moment. The problem is that there's not enough silicon now from the wafer fab. So it doesn't matter if the demand is up 100%, they can't make it. And that's why everyone is scrambling and there's a shortage. นะครับจะเห็นได้ว่าในการเติบโตนี่ก็จะทำให้พวกซิลิคอนที่เอามาทำเวเฟอร์ในการผลิตตัว IC นะครับตัวนี้จะทำให้มันขาดแคลนแต่ว่าเขาก็เร่งที่จะsupply ให้เรานะครับ The Philadelphia Semiconductor Index, which is an index that measures the companies involved in semiconductor business, is all-time high now, and we think that this will continue into at least the first half of next year. จะเห็นได้ว่า Semiconductor นะฮะ global นะฮะทั้งโรงงานที่ผลิต Semiconductor ทั้งโลกนี่จะเป็น record revenue นะครับณตอนนี้ Moving on to China, again also IC sales were strong. We saw a 52% increase, but we're unfortunately limited by our capacity, so we have to order new equipment. At the moment, you may know there's a big war between China and the rest of the world, which I will talk about later on. But this is driving a lot of local companies to look for local supplier. So we are a local customer. จะเห็นว่าโรงงานของเรานะฮะที่เจียซิงนะครับตอนนี้นี่ขยายตัวอย่างมากนะครับพาดขึ้นไปถึง 52% นะครับแล้วก็เรามีทางด้านไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็โต 22% เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่โรงงานของเราที่เมืองจีนนี่เรายังมีลูกค้าที่เป็นโลคอลนะฮะที่เมืองจีนนี่ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องไปจนถึงควอเตอร์ 3 ควอเตอร์ 4 ปีนี้เลยครับ Okay, our PCBA sales also up 22%. Of course, last year was lockdown, so these numbers look better. But RFID was still weak because that goes into hotels and offices, which people still not go back to. The second quarter remains strong, especially for IC, and we invest very heavily, to support that domestic growth. But again, we need to be careful about material shortages because we may be impacted, cannot get some of the material because of high demand. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง Semiconductor นะครับทั้ง Microelectronics แล้วก็ถึงแม้ว่า RFID นะฮะที่เกี่ยวข้องกับ security ของโรงแรมจะลดลงนะฮะแต่ว่า overall นี่ของเรายังโตต่อเนื่องนะครับ In Cambodia, our sales dropped 16%, mainly because our main customer making remote control is having problems, American customer. We have some small customers adding, but it's very difficult to get new customers in Cambodia because they want to see the plant and nobody can travel. We are still making losses, but it's quite small and very strong cost control is not material for the HANA group. นะครับโรงงานของเราที่กัมพูชานะครับณตอนนี้นี่เซลล์ของเราส่วนใหญ่จะผลิตรีโมทคอนโทรลนะครับซึ่งลูกค้ารายใหญ่ของเราอยู่ที่อเมริกาแต่ว่าณตอนนี้ก็ลดลงประมาณ 16% นะครับเนื่องจากที่อเมริกามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโควิดอยู่ตอนนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็ได้มีลูกค้ารายอื่นนะครับเป็น product ที่เราเพิ่มเติมขึ้นไปแต่ลูกค้าใหม่ๆที่เรา
แพลนที่จะไปเซตอัพแล้วก็รันเนี่ยต้องรอไปจนกระทั่งโควิดเดินทางได้อย่างอิสระนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะตอนนี้ก็เราก็รันเป็นมินิมัมนะฮะแล้วเราควบคุมนะฮะค่าใช้จ่ายเพื่อจะให้loss ของเราน้อยที่สุดนะครับ Moving on to our company in America, we recorded 27% growth, but a lot of that was driven by consumer products, which have lower margins, unfortunately. Our telecom switch business, which has a higher margin, was weak due to US issue trade problem, but this we expect to recover in the second half, and we expect the margins to improve. The tire tag business was weak because of COVID situation. People are not traveling. But again, now America is quite advanced with the vaccine, so we expect that to improve. And we have started a new business in Ohio, making inlay tags and to track materials through, for security and e-commerce, that sort of thing. And this has got to a very good start. We got over 10 million a month orders in the first month, and we think in 2 years this new business can double the sale of this division in Ohio. นะครับโรงงานของเราที่อเมริกานะครับอยู่ที่โอไฮโอนะครับได้มีเซลล์เพิ่มขึ้นขยายขึ้น 27% นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เป็น product ซึ่งได้มี margin ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าในส่วนของเทเลคอมที่เป็นพวกสวิตช์ต่างๆนี่ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับtrading war นะครับระหว่าง US กับเมืองจีนแต่ว่าเราคิดว่าใน Q2 นี่น่าจะ recover นะครับในส่วนของ business ของตัวแท็กที่อยู่ในยางล้อนะฮะตอนนี้คนอเมริกันเดินทางน้อยลงเราก็ขายได้น้อยลงนะครับแต่ว่าก็ยังผลิตอยู่นะแต่ส่วนตอนนี้ที่เราเพิ่มการผลิตอย่างมากก็คือตัวแท็กที่ไปติดอยู่ตามพวก security พวกของต่างๆนะครับซึ่งเราผลิตประมาณ10 ล้านตัวต่อเดือนนะครับณตอนนี้ So in general, we see the first quarter global growth is getting stronger because of the success of vaccine rollout, particularly in China and in the West. First quarter growth in China was very strong. This is China growth 18.3%, US 6.3%, but the EU still struggle and in some states actually declined because you may know that the EU was too late with the vaccine rollout. But we think pent-up demand will drive consumers going forward. But we need to be also aware that the third wave of COVID will continue to stop the travel and hospitality business. จะเห็นได้ว่าทั่วโลกปัจจุบันนะฮะควอเตอร์1นี่เริ่มจะมีวัคซีนที่จะเริ่มฉีดกันนะครับแต่ตลาดของที่เมืองจีนนี่โตถึง 18% นะครับในขณะที่อเมริกาและประเทศอื่นนะครับAnd China is the biggest consumer of cars and mobile phones, which are important sector for HANA. นะครับเพราะงั้นในส่วนของเมืองจีนนี่ก็เป็นโมบายโฟนกับรถยนต์นะครับเป็นHANAได้ผลิตชิ้นส่วนให้ที่เมืองจีนโลคอลนี่มากค่อนข้างมากนะครับ America 6.4% also. นะครับที่อเมริกาก็ขยาย 6.4% นะครับซึ่งยังน้อยกว่าเมืองจีนมากครับBut in Europe, disappointing because of slow vaccine rollout. นะครับที่ยุโรปเนี่ยวัคซีนค่อนข้างช้านะฮะในการที่จะฉีดเพราะงั้นก็ยังค่อนข้างแต่ว่าตลาดของเราไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ This is an interesting chart showing that there's estimated at $4.5 trillion in money that people save or have been given by the government, by various governments to support them. And they can't travel so much now, but they're spending that in buying goods like cars and TVs and mobile phones. จะเห็นได้ว่าเงินที่รัฐบาลนะฮะของแต่ละประเทศได้ให้กับประชาชนนะครับมากถึง 5.4 แสนล้านนะครับUS ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาซื้อสินค้าที่HANAผลิตด้วยนะครับ
And you can see here the pent-up demand. Consumers are spending money, and this is what's driving the shortage in chips. นะครับคนก็ได้ซื้อส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็คือออนไลน์นะครับก็ยังซื้อต่อเนื่องซึ่งก็เป็นส่วนที่ดีสำหรับ HANA. So I want to talk a little bit about why there's a shortage of chips in the world. นะครับเดี๋ยวคุณริชาร์ดจะพูดเกี่ยวกับเหตุผลที่ตัว IC นี่มี shortage นะตอนนี้ Because this shortage is not just for the autos, it's for many industries like mobile phones, gaming, PC, anything that using chips. ไม่ใช่ตัว IC ไม่ใช่เฉพาะอยู่ในรถนะครับจะอยู่ในโทรศัพท์ในเครื่องเล่นต่างๆในคอมพิวเตอร์นะฮะเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างต้องใช้ตัวชิปในการ control นะครับ So far we don't have any major impact, but we are concerned that in the next 2 quarters there may be some impact for us. ณตอนนี้เรายังไม่มีปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับ shortage นะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นว่าจะมันdelay ในการส่งมอบนะครับในควอเตอร์อีก2ควอเตอร์ถัดไปนะครับ We still think the shortage will not necessarily be a problem insofar as that we make less, but we can't make as more as we could make if there was no shortage. นะครับเนื่องจากว่าเราได้เพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างขึ้นอีกถึง 20-30% นะครับเราก็เลยไม่อยากจะให้มีการshortage นะฮะเราได้แจ้งทางลูกค้าให้เพิ่มในการออเดอร์ชิปล่วงหน้าเพื่อที่เราจะได้รันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ This is a chart just to give you an idea of the end product application by the group. นะครับนี่คือproduct หลากหลายนะฮะของ HANA ที่เราผลิตนะฮะจะเห็นว่าเราอยู่ในเซกเตอร์แตกต่างหลายๆเซกเตอร์นะครับ So quick second quarter outlook summary. Continuing strong demand for autos, cloud computing, monitors, 5G. The outlook remains very strong. Smartphone business also driven by 5G, although always concerned about making sure we don't have a problem for the chip shortage. And I would say overall the IC demand remains very strong, but we need additional equipment in order to enjoy the growth, and the lead time is stretching out. The third wave, I think, will drag down the travel and hospitality, but electronics will remain very strong. US starts to weaken, the US dollar starts to weaken as inflation worries subside for now, but that's up and down, it's always changing. And material shortages may start to impact us towards the end of Q3. Difficult to really understand, but we just need to be aware that this could have some impact. And the good news is that we have shipped our initial devices from our Korean company to interested customers to check for performance and quality testing. And this process can take 4 to 6 months depending on application. But we have a number of designs which are now completed and are being sent to customers for their evaluation. This is the power management business that HANA has been investing over the past 3 years in Korea. นะครับอันนี้คือบทสรุปนะครับของควอเตอร์2ของ HANA นะครับจะเห็นได้ว่าเรายังมีกำลังการผลิตนะฮะแล้วก็มีคำสั่งซื้อต่อเนื่องนะครับทั้งในส่วนของ Automotive ของCloud Computing 5G นะครับของ Electronic Consumer แล้วก็ของ Industrial นะครับเพราะฉะนั้นนี่ในส่วนของสมาร์ทโฟนนะฮะโทรศัพท์ 5G นี่ยังเป็นคีย์หลักนะครับซึ่งเราพยายามจะให้ลูกค้าเนี่ยออเดอร์ IC นะฮะเพื่อจะไม่ให้มีการขาดแคลนนะครับและในส่วนของ Third Wave นะครับของโควิดนะฮะที่ทำให้คนเดินทางไม่ได้แต่ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ยังมีการซื้อต่อเนื่องซึ่งไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับแม้กระทั่งUS ดอลลาร์นะเงินดอลลาร์ค่าของเงินดอลลาร์อ่อนลงซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับในส่วนของอ่อนหรือแข็งนะฮะมันขึ้นอยู่กับฟันโฟลนะฮะของเงินนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ material shortage เนี่ยอาจจะมีผลกระทบของเรากับเรานะฮะในควอเตอร์3นะปลายควอเตอร์3ซึ่ง
เราคิดว่าเราสามารถที่จะ manage ได้นะครับเพราะเรามีโรงงานที่เมืองจีนช่วยตามเรื่อง material ให้ด้วยนะครับและในส่วนสำคัญที่เราทำอยู่ณขณะนี้ก็เกี่ยวกับ power management ที่ของทีมของเราที่เกาหลีนะครับซึ่งณตอนนี้ก็มีการชิปไป test product ต่างๆนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้าน EV นะฮะ business นะครับก็เราคิดว่าเราน่าจะ kick off ได้quarter 3 quarter 4 ปีนี้นะครับ Just quickly on our capex liquidity update. So we generated 675 million, excluding exchange rate, which was about 91 million less than the previous year on year. Our net cash increased by 400 million baht at 9.8 billion. Capex was 672 million in the first quarter. That's an increase, it's a lot, 442. And we plan to spend a minimum, I would say, of 2.2 billion, which last year was 1 billion. But I think this will increase. นะฮะจะเห็นได้ว่าEBITDA ของเรานี่เพิ่มขึ้นนะครับถึงแม้จะลดลง91ล้านนะครับแต่ก็ยังอยู่ที่675ล้านนะครับของ Q1 นะครับแล้วก็เงินสดของเรานี่ยังเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ 9.8 พันล้านนะครับเป็นเงินสดฮาน่าไม่มีหนี้สินนะเราไม่กู้ใครนะครับแล้วก็เราได้เพิ่มกำลังการผลิตนะฮะซึ่งเราใช้เงิน672ล้านนะครับ So now maybe I go to some of the questions that you have sent to me. Okay. So the question is, what is the utilization rate? Basically, our IC business is maximum at the moment. As we get new machinery, we can take more business. But at the moment, we're running at maximum capacity, both in China and in Thailand. In terms of our PCBA in Lamphun, we're very close to maximum, but we are ordering more equipment as well. So I would say running over 90% at the moment. You never run 100%. In Cambodia, we still are way below. We're only probably running at 15%. So we have a long way to go. That's why we're not making any money there. In America, we're probably running at around 85% at the moment. So we still have operation to increase. The next question is, how do you plan to reduce SG&A? Well, we always try to look for improve our productivity. But I have to stress to you that last year, all the HANA staff did not have mid-year bonus and did not have increase in salary because of the concern over the economy and COVID situation. This year, of course, I cannot do this. So we will have an increase in the labor cost and staff costs because we have to go back to the normal situation of mid-year bonus, year-end bonus, and review. However, this is going to be offset by higher sales. So I'm not too concerned about that. And I have to keep the good staff. Okay. Next question is, which auto brands do not use your product yet? Or maybe which auto brands most of the parts we make for autos go mainly to the big German companies, because my big customer sells to the Mercedes, Audi, Volkswagen, BMW, but also to some Japanese and some Americans. But our biggest exposure is to the German auto industry. Another question is, the global semiconductor is up 17 and HANA's up 13. Well, I don't think that's really relevant. I mean, we try to grow as much as we can. It all depends on our customers. I don't think we'll ever necessarily match. Sometimes we do more, sometimes we do less. So our revenue growth from what type of business? So I think we're going to see this year the most of the revenue growth is coming up from automotive, from mobile, and industrial. These are probably the three big sectors that will see the growth coming, because this is the largest sector for HANA this year. How the Thai baht
the value and increase. So the Thai baht, of course, if the Thai baht is strong, then that will impact our margin negatively, right? But if the Thai baht's weak, that improve our margin. But you know that we also hedge against this, okay? So we try to smooth our earnings this way. I think that because the Thai economy is not that good, I think the Thai baht will remain under some pressure, but I don't think it will go much beyond 32 this year, or even reach 32 this year. At the first half of last year, the average was 32.60 or 32.70, but the average for the second half of last year was something like 31. So I think we might see a slightly weaker baht on average this year than last year because of those changes. Okay. So what is the investment? What kind of investment for this year? So this year, most of our investment will go into machinery for our IC semiconductor business because that is a big demand at the moment. And later on, if we're successful with our PowerMaster business in Korea, we will start to invest heavily there as well. The impact. So another question, what is the impact from high copper price and other commodities? So commodities are very high, like copper, tin, gold, these are all having impact on the material price, but most of which we can pass on to our customer. So we are not too concerned about that. And they understand that we have like a formula. If the price go up of copper, we can add the added price to our customer. How do you manage? So how do we manage gross margins with raw material costs? Well, as I mentioned, we pass on most of that to our customer, but gross margins will very much depend on, the volume of the business as well. And the volume is high. So we expect our gross margins to improve. Of course, the exchange rate will have an impact as well. But in terms of material prices, we can pass on the majority of those prices to the customer. Right. COVID, does it impact our production? So far, luckily, we have no serious infection in our factory, but we have a clear plan if somebody catches it, how we can isolate that area so we don't stop the production. But we test everyone, with the temperature and monitor and control and pay a lot of attention to this. But luckily, so far, we've had no major outbreak. What is HANA's sales contributed by region? I would say China is probably the largest end area because of autos and mobile phones. Secondly would be the US and then Europe after that. So the next question, how much do you expect your sales revenue? I don't give a specific guidance, but I'm confident that we will beat Q1 increase in Q2. And which product will lead the growth? As I said earlier, it will be autos, mobiles, and industrial. How much sales contribution can we expect of Korea? It will be very small this year, but what is important is that if we are successful in the designs we make, this business will, in my opinion, transform HANA for the future. So this is a very important product for our group. How do you see the competition? HANA has a lot of competition, like every customer. I don't worry about competition. I just worry about HANA and do my best to satisfy our customers so they don't go to anybody else. But of course, there's always competition. At the moment, everyone is very full. Nobody is taking anybody else's business because they don't have any more capacity than I have. So I don't think that's a problem today. Are there any industry consolidations going on? Not that I'm aware of, but we noticed that there's a lot of China is trying to buy capacity. And so over the past few years, they've been buying some of our competitors, which actually is quite good for us because the customer is not too happy if the customer is Western, if their supplier becomes owned by Chinese. So this is an opportunity for us to get some market share as a result of that. Maybe go back to sector.
So please feel free to ask any more questions which are coming through live on the computer here. But whilst I'm waiting for that, this is the end application year on year. Not a big change, as you can see, but if you look at telecom and autos, right, which together make up something like 45% of our growth, okay? So that's why I say these are the two big sectors. And telecom is driven by 5G, right, which is doing very well. And the autos are driven by the fast recovery, as we talked about earlier. That's why I'm quite optimistic about this year's sale growth, because the two major sectors are running, quite strong. The other thing that you need to understand is all this political problem going on between China and the US. These countries are now looking to increase their production of semiconductors in their country. We call it onshoring, okay? So America doesn't want to rely on China. China doesn't want to rely on America. Korea doesn't want to rely on China. The big countries for semiconductor manufacturing are Taiwan, Korea, US, China, and Japan. And they are all increasing investments driven by government incentive to build capacity. So this is one of the other reasons why the demand is very strong, because you get this chip national war going on as well, which is a very unusual situation. And this will continue probably for the next 2 years, right? But we do worry that after that, we may have excess. It depends on global growth. What HANA wants to do is focus on the areas where we see the growth potential, like EV, power management, okay? Of course, mobile and car is an old industry, but very big industry. But power management for us is new, so there's an opportunity for us to grow, and EV is also new, and we're going to become very big in the future. So I think that you will see this chart changing over the next 3 to 4 years. And the other thing is that we are focusing our China factory to support the local market, because China is looking to produce in China. So this is a big opportunity for us to grow in China and reduce our dependency on exports for the China factory going forward. So we think HANA is quite well positioned for the future, and we have the cash to do it. Many companies had to take on debt throughout the difficult time. And in fact, our cash situation increases because we've managed it well and we've been profitable. นะฮะจากบทสรุปนะครับจากชาร์ต2จะเห็นได้ว่าเซกเตอร์ที่เรามีอยู่นะปีที่แล้วกับปีนี้นะครับก็ยังเป็นเซกเตอร์ที่ต่อเนื่องนะครับและเราสามารถจะรันได้โดยไม่มีปัญหานะครับ Okay, so questions come through is that why is HANA breaking away from the usual EMS business? And can you also please give us a picture of the competitive landscape for EV power industry? Will HANA's lack of expertise in doing ODM hinder you from getting customers with business? So, first of all, let me explain that we are not moving away necessarily from our standard EMS business, but we're adding on to our EMS business, the power management business, to focus on the area of highest growth. The EMS business is very mature. It's a very big business, but it's a very mature business. And the margins are very difficult. There's no way that I can improve my margins, significantly by being in the EMS business. I have to look at another business. And that means a business where you have design technology. And we focus on that, the designing in power management, and to focus on one of the fastest growing industries in the world, which is EV, which has only just started, okay? EV cars is going to increase dramatically over the next 10 years, because by the end of 2030 in Europe, you will not be able to buy a gasoline car by law, okay? Same in America, right?
And by 2050, the world is committed to reduce the carbon emission by 50%. This is the target, of course, right? Which means that EV cars will become mainstream well before that, okay? This business will have a gross margin of at least 80% more than the EMS business. So if I'm going to increase my gross margin going forward, I have to look at another business, not just stay in the same business. But it does not mean that the same business is going away. We, of course, want to expand and grow that business, but we know we have limitation. There's a lot of competition in this area, okay? And we're doing this with a great team of technical experts that we have now in our company. And as I told you earlier, samples are now going out, but we have to wait to see if they're tested, if we're successful. So I hope to bring you good news in the future. And we've been working on this for over 3 years now. We're in the 4th year now. And we have invested already more than $65 million in this business. But this is very small money if this business takes off. We will have to invest a lot more in order to grow the business if our devices are successful, which is good news because we have the money to invest, okay? And the other question is, do we think that we don't have the experience to do this? Well, it's a good question. We've never done it before, but if you don't try, you don't have a chance to succeed. So our team has a lot of experience, but it is a good question. We are still new and there are very big competitors out there. But because the market is growing, I think there's enough business for everybody because EV cars are still only about 3% of total car production and will go to about 50% within the next 5 to 7 years and maybe 100% within the next 15 to 20 years. Okay, so this is high growth area. More chips are going into cars because a car is becoming like an electronic component on wheels. Okay, I'm not even talking about driverless cars and this sort of stuff. This is, to me, still way out. Okay, but just a car driven by a battery has a lot of semiconductor inside, and that's one of the reasons why these countries want to make their semiconductors in their country, because they're worried about relying on other country, because the car industry is so important for every country in the world. Okay, so it is a big challenge for us, but we have to try. Otherwise, we have no chance to get out of the kind of margin that we're running, gross margin, between, say, 12 to 18% gross margin. We want to increase up to, for this type of business, 25 to 30% gross margin. So overall, maybe we over 20% as a group. And this will re-rate HANA, I believe, because this is a very exciting industry for us. That's it. Any other questions for me? Okay. Is it finished now? Yeah. Say goodbye. Okay. Thank you very much for your attention. Take care. Sawadee krap.